Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Salom. Selamat hari Minggu. Di hita na masihaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, hujaha ma jamita di pesta bonataon ni hita saluhutna, i ma pomparan ni Ompunta Raden Manullang na marpesta bonataon sadari on. Tarsurat di 1 Petrus bindu 3 ayat 8 dohot ayat 9. Songon on ma tarsurat disi. Angkup ni i, saroha ma hamu saluhutna, sapangkilalaan, angka na marholong ni roha tu dongan, na marasi ni roha, na serep. Unang ma balashon hamu na jat alo ni na jat, pangunsahion alo ni pangunsahion, lam mamasumasu ma hamu. Ai naeng teanonmuna do pasupasu, umbahen na tarjou hamu. Di bahasa Indonesia didok songon on. Dan akhirnya, hendaklah kamu semua seia sekata, seperasaan, mengasihi saudara-saudara, penyayang, dan rendah hati. Dan janganlah membalas kejahatan dengan kejahatan, atau caci maki dengan caci maki. Tetapi sebaliknya, hendaklah kamu memberkati, karena untuk itulah kamu dipanggil, yaitu untuk memperoleh berkat. Molo hubahasahon di hata Batak na dumempeng, i ma na tarsurat di 1 Petrus 3 ayat 8 dohot ayat 9, i ma tema ni parpunguanta on. Tarjou gabe saroha sapangkilalaan di bagasan haserepon, mangulahon holong dohot asi ni roha tu dongan jolma. Terpanggil dalam kerendahan hati untuk mengasihi sesama. Memang amang dohot inang dohot hita sude agak-agak menggelitik do on tu hita songon halak Batak. Songon halak Batak na so ditorusi, na so diresapi kekristenan manang Injil. Ndang dibornohi barita na uli i dope roha, pingkiran dohot pangkilalaanna. Umbahen na sipata diumpat hita didok ulaon holong, alai di bagasan ginjang ni roha. Didok ulaon parasi ni roha on, alai di bagasan ketegangan. Prinsip na sangat kaku dan lambok. Leleng do hurenungkan boasa on ayat on dipillit pengurus ni punguanta on gabe ojahan ni jamita di kebaktian awal tahun. Sude hita pomparan ni ompunta, parsadaan ni pomparan ni ompunta Raja i Jolma Manungkun. Nian boi do annon berengonta, molo didok halak, didok jolma godang, anggo halak Batak i keras do kehidupan ini. Ndang adong disi kelemahlembutan. Hurang do disi lambas ni roha, lambok ni roha, toleransi, saling menghargai, saling menerima, saling memaafkan, saling mengampuni, molo ninna. Boi do annon tacek, tatangkasi, toho do tutu songon i. Alai andaikan pe adong songon i torop so piga, otik sian tonga-tonga ni sada-sada punguan. Alai marhite jamita sadari on didok do, tarjou asa dapotan pasu-pasu, terpanggil untuk memperoleh berkat. Boha do asa dapot berkat, pasu-pasu? Didok dalam seia sekata, dalam satu perasaan, kita terpanggil untuk memperoleh berkat. Jadi, bahasa ketimuran dipakai. Bahasa ni hita ma Indonesia. Ai molo donganta na maju i, didok do, saya pikir begini, ninna. Anggo hita mandok, saya rasa begini. Sian segi hita, umbagas do lapatan ni hata Batakta i, saya rasa, huhilala. Ai sian roha nama haroroanna. Manang pe tegas, manang pe lambok, alai molo nunga sian roha, mansai marpangkorhon do i tu tonga-tonga ni punguan manang keluarga. Di hita saluhutna, tabuat ma jo di hata Batakta i pengakuan iman, dan dalam arti pengakuan iman songon na tadok sinangkaning, dan pengakuan iman rasuli. Didok songon on, huhilala ingkon martuhu, ingkon mangolu ahu di Ho. Tutu ma ni maksudna. Ndang jumpang ahu be hangoluan, aut unang dipatupa Ho. Kehidupan hangoluan i sian Debata do, sian Tuhan Jesus do i, jala i do pasu-pasu i. Ndang asal mangolu, alai mangolu jala ngolu na tarpasu-pasu. On do na taparsinta di tongatonga ni ngolunta amang dohot inang, songon angka jolma, angka halak, ruas parhalado, orang Kristen, angka na porsea hita. Na jolo i Apostel Petrus mangarahon ruas ni huria na manjalo tona on, digombarhon do songon na di padang na robi. Kalau Tuhan gembala, kita adalah gembala. Molo Debata siparmahan, ba hita birubiru ma. Domba adalah binatang yang lemah lembut. Rasul Petrus mendorong setiap orang Kristen untuk menerapkan kelemahlembutan dalam kehidupan individu, dalam kehidupan pribadi. I ma na parjolo, tu dirina. Dipalambas ma rohana tu dirina, dipalambok ma rohana tu dirina, unang be didok, anggo jogal ni rohangkon, donganku tubu, lapatanni ingkon donganku mate ninna. Daong. Ndang disi be hita amang dohot inang. Ndang disi be hita. Di tongatonga ni keluarga dibutuhkan roh yang lebih tenang, roh yang lebih lemah lembut. Jala molo adong on, luar biasa. Nah, masuk ma hita jo tu budayanta i, budaya Batak. Anggo donganta na di jolo on, pasti do diboto ende on, jala hita tong do songon i. Alai naeng mamuji do hita mandodo, toho do halak Batak na lemah lembut, manang holan di hatana. Molo tabege ende on, molo situtu do on, nunga halak Batak naung digohi Tondi Porbadia ibana. Atik pe lagu ni au. Aut sugari ma tardodo au, aha na gunung di rohami, naeng ma hutiop asa Tuhan holsomi. Dipadanhon do udutna i, tung so huloas ho di ahu arsak. Tung so huloas sai Tuhanta. Aut sugari dibege di luar ni sukunta on, maringkali ma nasida, kami mau. Hata Batak ma hape. Lomo do rohanami, amantanami halak Batak. Batak Kristen, ala lembut do i, burju do i. Ndang olo manonggahi pardihutana. Ai nga didok endena i, aku tidak akan biarkan kau menangis. Aku tidak akan biarkan kau berduka, bersedih, menderita, dan lain sebagainya. Aku akan berusaha supaya kau senyum lagi, supaya kita gembira lagi, supaya kita berdua bersama senang lagi. I ma na parjolo. Na paduahon, on pe tong do padan, tong do janji on. Alai songon na tadok sinangkaning amang dohot inang dohot hita sude na masihaholongan, angka naung digohi Tondi Porbadia ma ra, i ma ra dohononta nuaeng. Molo diendehon, molo dipasahat, Adong Saleleng ahu mangolu. Mangkaholongi saleleng mangolu. Tidak ada membenci. Alai ujungna i do tong na naeng tabereng. Ingotongku do ho, ingotongku do ho, ingotongku, ingotongku, ingotongku do ho. Bah, bali ma. Adong dope udutna. Boanonku do, boanonku do, boanonku, boanonku, boanonku do. Molo songon on do, ndang adong be jumpang hita di tonga-tonga ni keluarga. Laho. Tanang, tanang. Ndang adong be. Ai ingotongku, boanonku, bersama. Terus bersama. I ma sikap na imbaru molo naung dijalo barita na uli di tonga-tonga ni ngolu. I do na mamboan hadameon, i do na mamboan hademahon. Bidang do jala bagas ni dungdung dohot tinangkam ni hata ni Debata na gabe ojahan ni parpunguanta sadari on. Boi tongtong saroha, boi tongtong sapangkilalaan, boi tongtong di bagasan haserepon, boi tongtong hot mangulahon holong dohot asi ni roha tu dongan. Kontinu, berkelanjutan, ndang angin-anginan, ndang sipata-sipata, ndang sahali-sahali. On ma ra na ingkon tamulai sian keluarganta, asa boi sahat tu punguanta na umpiga. Songon hita saluhutna na marpungu di tingki on. Di hita na masihaholongan, adong do tong silobaonta asa boi lam meningkat, asa boi lam berkualitas, jala peningkatan kualitas na tutu, na sintong, na denggan. Hea do ra tajaha pandohan on. Pandanglah kesuksesan orang sebagai motivasi, bukan iri hati. On pe ra bagian ni sikap na imbaru ma on di tonga-tonga ni punguanta on, asa boi masiamin-aminan, asa boi saling mendukung, asa boi saling menyemangati, asa boi torus mardalan ulaon na denggan nang di tonga-tonga ni masyarakatta. Di hita na masihaholongan, na parpudi ma, molo nunga tataringoti nangkaning tu pribadi di tonga-tonga ni keluarga, masuk ma di tonga-tonga ni kelompok, punguan, parsadaan, masuk ma di tonga-tonga ni masyarakat, masuk ma nang di tonga-tonga ni huria manang parsaoran ni halak Kristen. So tung olo hita mansohot mangulahon ulaon holong, ulaon asi ni roha dohot ragam ni na dipandok di hata ni Tuhan sadari on tu hita. Memang di sada tingki ingkon rade do hita manaon ala ni ulaon na denggan. Jadi tidak berhenti melakukan yang baik walaupun dikomentari orang. Ndang komentar i pe. dorongan iman na nionjang ni holong. Molo di hita Batak on na tauan didok, naung binoan do tu tangiang raja nami, ndang holan dionjang ni holong, alai nunga diboan di tangiang. Ba holan on ra, ingkon lam ringgas ma hita di partangianganta. Asa boi semakin kita melayani, semakin kita bersaksi dengan kelemahlembutan, maka semakin hilanglah kekerasan. Nah, tusi do nangkaning arah. Asa lam marhalambohon ma hita tu joloan on. Pelayanan dan kesaksian yang lemah lembut dan hormat satu dengan yang lain akan mendatangkan perubahan yang mendasar dan sangat besar dalam bumi yang penuh kekerasan, yang penuh keberingasan. I do umbahen na didok Tuhan Jesus di jamita di minggu i. On, hupikir taingot do ra amang dohot inang. Hudok ma satonga kalimat i, alai hita ma manorushon. Hulangkon sahali nari, hudok ma satonga kalimat on, alai hita ma manorushon. Martua ma na lambok roha, ai na godang di ginjang on pe tong hubege disambung. Martua ma na lambok roha, ai teanon nasida do tano. Berbahagialah orang yang lemah lembut, karena mereka akan mewarisi bumi. Angka na lambok roha i do diloas manean arta di tonga-tonga ni portibi on. Alani i molo sipata taula na denggan dikomentari dongan manang halak manang musu manang ise hita amang dohot inang, ndang pola tapardulihon. Hohom ma hita, talanjuthon ma ulaon na denggan i. Tung sura sipata menurut hita gagal, talanjuthon ma sahat tu na berhasil. Ai molo nunga berhasil i, marpangkorhon do i, ndang holan sabangso, sanegara, alai dohot do saportibi. Thomas Alva Edison, penemu, aha do, lampu do dohononta, atau listrik. Ndang holan tolu hali diuji ibana. Ratusan, ribuan kali hingga berhasil. Sebab bagi dia, kegagalan adalah kesuksesan yang tertunda. Dia tidak mau keberhasilannya tertunda. Kemudian dia mencoba, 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 sehingga seluruh dunia merasakan perbuatan baik, usaha yang dia lakukan. Alani i songon on ma ra sikapta, molo dung adong angka dongan, angka halak mengomentari angka na uli na denggan na tapatupa, didok songon on: Jika apa yang dikatakan terhadap kita itu benar, perbaikilah perilaku. Jika tidak benar, lupakanlah dan teruslah maju untuk melakukan hal-hal yang baik. Tong do di 1 Petrus, on ma parpudi. Sebab inilah kehendak Allah, yaitu supaya dengan berbuat baik kamu membungkamkan kepicikan orang-orang bodoh. Anggo di hata Batak i agak anu, karena agak keras, alai ala bahasa Alkitab do on, hujaha. Ai on do lomo ni roha ni Debata, naeng ma marhite sian ulaon na denggan, pongponganmu haotoon ni halak na hurang roha. Tatorushon ma amang dohot inang mangulahon na denggan i. Ulaon na denggan, hombar hata ni Debata sadari on i ma. Tarjou hita gabe saroha sapangkilalaan di bagasan haserepon, mangulahon holong dohot asi ni roha tu dongan jolma. Jala subtema, tarjou di bagasan hasadaon ni roha, marpesta bona taon. On ma nuaeng. Laho managam pasupasu. Jadi, na managam pasupasu ni Debata do hita nuaeng, tu sude hita, i ma parsadaan pomparan ni ompunta Raja i Jomma Manullang, boru dohot berena, se-Jabodetabek dohot Banten. Jadi na rap mangido asi ni roha ni Debata do hita, asa dipasupasu ngolunta pribadi, keluarga, punguan on, dohot sude hita na marmanis. Alani di bagasan las ni roha ma annon amang dohot inang, di bagasan dame, di bagasan haserepon, di bagasan togu ni holong ni roha, talanjuthon acara dung simpul ibadah on, acara pesta bona taon, manang pe sahat annon tu pergantian kepengurusan dohot ragam ni las ni roha na asing, tarajumi ma marhite i saluhutna na managam pasupasu do hita sian Debata, sian Tuhan i, jala mulak hita sian punguanta on di bagasan las ni roha ma dohot pangkirimon. Aku adalah orang yang diberkati Tuhan. Kami adalah umat yang sedang menunggu berkat-berkat Tuhan. Amin. Martangiang hita. Mauliate ma ale Tuhan, hupasahat hami tu Ho di asi dohot holong ni roham, na mangalehon partingkian tu hami saluhutna na boi pungu nuaeng di ingananmu. Parsadaan pomparan ni ompunami Raja i Jomma Manullang, boru dohot bere na adong di Jabodetabek dohot Banten, na boi nuaeng marpungu nuaeng dison. Nunga hudohoti hami kebaktian on, mulai sian na mamungka nangkin. Nunga hupasahat hami angka ende pujipujian di roham di bagasan haporseaon nami. Nunga hutangihon hami hataM na badia i. Ale Tuhan, asi ma roham di hami saluhutna. Sai pasupasu ma hami. Sai padame rohanami. Sai palambas rohanami, palambok rohanami. Asa di bagasan sonang ni roha hami di parpunguan nami saluhutna. Hot ma hami di holong na sian Ho. Hot ma hami di torop ni roha di haserepon na sian Ho. Hot ma hami nang di haporseaon nami be, laho mangalushon ragam ni ulaon na denggan, ulaon holong, ulaon asi ni roha, tu joloan on, tu angka dongan nami. Lumobi ma hami saluhutna, parsadaan pomparan ni ompunami Raja i Jomma Manullang, na boi nuaeng marpungu. Mauliate ma ala hataM na hubege hami. Pasaorhon ma i tu hami, asa tarjalo hami ragam ni pasupasu tu tingki na naeng. Jala di bagasan las ni roha hami, molo mulak sian di parsaoran nami tarlumobi. Pasupasu ma nang pengurus ni ulaon on. Naung mangkarujahon di angka ragam ni ulaon di angka periode na salpu. Jala molo tung masuk annon tu periode na imbaru, sai Ho ma tong na mangaramoti nasida saluhutna. Asa di bagasan haseheon, holong na sehat, mangula angka ulaon hombar tu na pinarsinta ni ulaon on tu angka tingki na naeng ro. Asa sude hami anggota ni ulaon on tarpasupasu sian Ho. Ho ma na mamasumasu angka ulaon nami be, asa tu angka keluarga nami. Ho ma na mangaramoti hami di ragam ni ulaon, padao nang sian angka parsahit. Antong mauliate ma hupasahat hami tu Ho di tingki on. Ala ni asi ni roham na hujalo hami. Hupuji hupasahat hami ma Ho. Ala ni hatam na hubege hami. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.